mah Sunday hi zarhpini hi kan hman i kan biachim kan hawlrelmi nih hin hi kan fale a rak ṭhang dingmi second third generation a rak ṭhang dingmi hna chungah an thinlung chungah a lut te dingmi hi Father's Day le Mother's Day hi Laimi nih zeitindah kan hman i Baibal nih zeitindah a hman i zeitindah a auh ti kha Baibal zoh in kan i ruahṭi hna lai. Hi nihin hi kanmah lei May ni 11 Sunday zarhpini kha a si i nihin ah hin i thawh riangmang in kan nu kha Happy Mother's Day tiah ka ti kho lo. Zeicahticun Baibal nih hin hi ni hi Mother's Day ah voikhat hmanh a chim lo i ni cheu le suimilam pakhat te hmanh a chimnak pakhat hmanh um lo. Zeicahticun hi ni cu Baibal nih the day of the Lord, the Lord day, Bawipa ni ti bakin a chimmi Biakam Hlun lawng tiah voi 20 le voi thum a chim i Biakam Thar ah hin voi nga ti a chim. Cucu kan Bawipa Jesuh Khrih zong nih misual vialte kan sualnak vialte kha tuknak le fahnak a in i a thih hnu ah aa thawh ṭhannak zing ni ah a hmanmi ni a si i Baibal scholar hna nih an chimnak ahcun Baibal nih a kong dihlak in a ṭial dih lo nain chuahnak ni ah a hman i hi zarhpini hi chuahnak ni ah a hman a ti. Cun tipil innak ni ah a hman fawn i cun thawhṭhannak ni ah a hman fawn i cun Jerusalem ah sunglawi ngai in luhnak ni ah a hman fawn i cun hi biathlam a ṭialtu Johan talpa Johan sin i Jesuh Khrih nih bia a rak chimhnak ni kha hi zarhpini hi a si ee tihin scholar Baibal lawng te nifatin te a zohmi hna nih an chimmi kha a si. Cucaah Laimi nih hin kan biachim le kan hi zarhpini hmanmi ah hin zeidah kan tuah cang ti ahcun tilam an sial lio i tilam a sialtu hna cu vun donh kan i thing le lung vun thlak piakmi bantuk khi a si. Zumtu thlarau lei i lam kan kalnak ah hin micheu kha nih zumhnak ah hnahnawhnak a kan petu bantuk kan si. Zarhpini hi micheu caah cun an duh paoh in an umnak le rian an ṭuannak a si ko lai. Sihmanhsehlaw nangmah le keimah caah a biapimi cu hi zarhpini Bawipa kan thangṭhat ni, Bawipa sunparnak kan peknak ni a si. Nu le hi kan upat hna lo caah a si lo. Nu le vialte hi nifatin tein kan upat hna awk a si. Cucaah nihin ah hin zarhpini ah hin Bawipa he kan i hawikomhnak a si awk a si i Bawipa he fakpi in kan i komhnak ni a si. Rian hi ni ruk tiang vawlei he kan i cawhnak hmun ah kan chungkhar khuasaknak kong ah kan hmannak ni zarhpini hi cu Bawipa he kan i komhnak a si. Cu hlei ah cun zarh Laimi cu hi zarhpini ah hin suimilam pahnih te lawng bak Bawipa thangṭhatnak le Bawipa upatnak caan kan ngei i cu chung hmanh ah cun zei ka ti lai Laimi Khrihfabu cu hi nunphung zatlang aa hrawmmi kan si caah hrial khawh lomi tete lawmhnak siseh pakhat le pakhat laksawng i peknak te siseh kha bantuk kha cu a um phung a um ve ding a si ko ee nun aa hrawmmi church kan si caah khan sihmanhsehlaw a si khawh chung in Pathian ṭihzahnak upatnak thangṭhatnak hi hi suimilam pahnih chung te ah hin cun kan pek hrimhrim awk a si. Minung upatnak le minung i thangṭhatnak caan cu a tam tuk lengah hi chan lio te i Bawipa thangṭhatnak tam loin hi pahnih lio caan te ah hin minute pahra pakul hmanh Bawipa kan thangṭhat lo caan a tam i cucaah cun hi kan hmanmi church planning kong zongah hin nubu Sunday e kan ti, Father's Day kan ti, Mother's Day kan ti. Kan suaimi day a tam ning hna hi ṭihnung ngaingai hihi Pathian kan lawmhter sual lai lo ti hi phan awk um zumtu nih cun. Cucaah hi zarhpini cu Laimi zumtu kan caah zumtu taktak a simi caah cun a biapi tuk in kan hmanmi si caah Paul nih zeitindah a ti? Nannih cu mithiang Bawipa nan thangṭhatnak kong ah siseh, ei le din kong ah ahohmanh nih phung dang in serpiak hna hlah seh ti. Hi Mother's Day hi zarhpini ah US President a simi Woodrow Wilson nih hi ni hi siseh Bawipa biaknak ni hmanh si loin ne nu le upatnak ni siseh ti amah nih a khiahmi hi zumtu nangmah keimah hi nih hin a kan hnursuan ding a si lo. Hi nih hin kan thinlung a hruai ding influence a tuah ding a si lo. Zeicahtiah cun Baibal ah nu le pa le upatnak thangṭhatnak pakhat hman hi zarhpini a um lo. Cucaah Laimi nih kan biachim kan holhrel zong hi hmailei kan tefa le hi second, third generation a rak ṭhang dingmi hna chungah thinlung chungah zeitindah a luh te lai? Hmailei ah Bawipa kan thangṭhatnak hi community ah a cang sual lai ti hi phan a um ngaingai. Cucaah biatak fale hna nih hin biatak tein Pathian biatak hi kan dirpi i ralṭha in kan chim ngam a herh i a hman lonak ahcun kan chim i kan dirpi ngam ve a herh. Cucu Pathian rianṭuantu kan sinak a si. Pathian rianṭuantu hmasa hna zong kha hi bantuk ruangah hin dawh biatak an rak aupi ruangah thihnak nunnak Martha tiang sarthih tiangin an rak thih dih hi. Cucaah hi Pathian biatak hi nangmah le keimah nih zultu hna an keneh zul dingmi, an hnu in Pathian sunparnak a langhter ding vawlei kil li ah arfi bangin ceu ding hi Pathian nih a kan duhpimi kan si. Cucaah zarhpini kan hmanmi le kan auhmi hi sullam ngei tein hmang hna usih Bawipa ṭihzah bu tein kan hman hi a biapi taktak ti kha a tawinak tein kan chim ta ka duhmi si. Bawipa nih thluachuah in pe hna seh.